Ni ka kapor ka bangi perlong ni ka program ni po mapran na kamat mari. Lingba ka urban mission ka papai ni ka New Life Detention Center. Akan yang terdekat pada district social welfare office East Kasil. Kumjuru nakamta pan kenal lalu bangin tristem nakamta ka diging jelai juga digidi wapan buat. Ya kebaga arfun dutrik untuk benai ketika bagi rakyat kelang ke partai. Bagi orang ke International Day against drugs and illicit trafficking. Bat ya kani ka jing rakyat labu kelang ke partai bikin simbing ni ke banta baka di ke banta bangin penas ki beriau. Sa ke partai halo ke jing kita baka jing sini tu gini ke jing di perbuat. Bat kani ke jing di kelak tak palat. Kemudian isu tah hasor nong kandong kelang ke partai bakal kita kemudian di unong di ya kanong di kakta ya kalong yang langsam kapenpat penpra yang kasam kakta ka kamai gaji bat kakta jing pang jing stong bahar kom ki nong di giyo bat sien badan kibri badi ta spun ki jing jong brio nama brio habu sa te ang di jing di udan kam menyo man kaski bandi pada ba udan kam menyo bandi man kaski udan kam ke pisah bat banyo ke pisah kabri ke basok mau di umar barang Nata kadao kisambi kita kikinting ang krong pan kaliang tu penyap. Kini di kijing jagi bangi kubor mangkasngi. Ya kijing jagi bahar kom. Kabagini kibri kipulong hadu iki bakin kin krong kin pan kaliang. Bar kin tokru na kibriyo na yeng manabar. Bakan poher kaput bakila bantu ban penyap priru. Nata kadao limbakan di program mangilian ni ma pran. Kalau kum kejing pensawa ya ke partai mengidukkan mentip halo kene kejing seni ke ba ni rock sulong par ko yang ko ban kan ni kapon to bon sing ki beri ki penyaklat ki nong dikiap ki nong di rock mereka kiat ke di rocks ke barim tam ke bala sucar yang partai berkawai kaju kejing kita kaju kejing long langsung makakiat ke kamtat bo rock kamrem na ta daw kejing rem yung rocks ke pelom man peniru sai ki beri ki bakai Kibri ke bakhayi no drok ski emba ne kipot namar balai kibreu ki ngop yunu jing di man kasngi bana takarang i polong ne pramanya tu i kibreu bakadon kalat ban lat ban dekat yunu kunjri ke baki ong ka team ke dei breaking the cycle ladang ye train kat na kaying na kisnong na sorkar na kisang balang ban na kibreu simat la ban dekat ye kunjri da ka jing simtilang begini benon kata ka understanding kajing ito lang akan nuno kabenta apa akan mau itu senam dais pak arhaja kena apa kuai terjing jas bang covid pedang tu jingpang besar kai kucang jingpang besar kai anda kajing milang gibreu kajing milang naki kenuhun ma fer lara ban penduk jat jingpang kani ru kadi kawai ladang ila punya tren kat naki yang dia menong ba ngahayeng apat man ngampat mat hayeng badan badi Kamdai ada mak dan panmat kita kaman mi semat di school di institution fair bangiru kempor bisa ngilik program kelang ceki school di college ngilik ceki senong di balang bagi fair bangi school tu maladam dan ke jingat lang ngina mak bankat basisin bangi ailat yu ni jingdi bosneo kasapai kepor baharu ki kanaret bentak ki kanaret kan karwe kan asdam ke langop hanu jingdi balhata ke center ke bangi ibu bangi idon kena kibrang hapo kharak lasdam basisen bi kelango pakai jing di kimla ban petang jing pule basisen bi kimla petang jing pule ka ta asbon ni ka jing bi tapi ni ka pong ye wer ki parok ki penya ni ka channel baja parok ki bon bandon ni ka kaban polong ni program sim ra ni kubor ba wadong bang ampat ta hi dengan mandak lakta istulit jadi terkadang kita kam nyemilang menyetrenkan banrat ni kong ban penduk pendam yau ni gindi basniu tak je dalam blank kurku antar berjuana Nakaluang kajogi New Life Detention Center kasih ganti Presbyterian Synod Sydney Organization ni pedang sobhai piwai kibatap kibasnat bakru kibasyan mentalan bakni bakanan siyam jangan yusngau ni pedang sobha ya piwai kubairu jadi bukan sudah bangun tenang yang ini ke program Ship Hangtor berkubliau cibion ke jinsya aswabha ke jangpi ke tenang
ya kami ke program kebajak bat kejing trelang kejang pi kan tolong ru ya kejak benru kejang ni kaban nak mau drugs wan ka ter ngan awak na bacan ay ni awareness hagri ter lingda kami kajing laka labang gawai kalang ye hagban mingming kong kajing sok kajing kman bhat kajing e kadang sensar dha henry suki pasuki kajing snu jong kaprithe kilayo banbat ya kajing im jong weu khon bat hadu bakal tu jakano ya kajing sok jong gayin hi kunta karbananya kisgi gipo Uno kon ulanang lot si bakham jilu jang kating sneo. Kaprathai kapak berkaphan yau hadu bendangap si dijindi bakin sneo. Kani kalau penlong yu bawang peni ya kijinglong bapitar pat ba ingkong haga jingem ko jongo lamar kani kadau kalau lam yu sa kijinglong bawang snolong marwe ala kijingem konta laong karbadangnya hak isi dipor una pun sekasyang makya syanyo kadsatai tang banteng serwa ya bapo gazongu iya i hani baulas dangru sakaban syukur ngado nayung nasem bat syado sabar namar bala jelai kathak haga jingeng ongon su bala bansanya ayu kunta ulapoy hadu upo baun slodu jingkerman hani yoi kawan sekejinglong bau hak banpan keliang ya ketisa tang bau yo ban penhun ya kejing kwa kejong kamet kejong kapan keliang kamla su ban penhun ya suki ulapoy sopo don hak ban lekpo Kiye karo kinsan lala ban ay ke jingsuk lani ban penhung yo tengban karing par yo se ka jing slow kot la bat kalana krap ha ga jing em go jongu Hali miyo i basibun ki kilakta ya kajing em kajung bat ulas no kordet hapdang kita kajing dum dai hali miyo i baga kenjat sai kalawan ha kajing em kajung sa sisen pak kajinglay tuwai jeng bahaying bahasan kalong kabor kabagkersan yo
Bawon yo slow ki awareness bapher hagajing em gazu. Ontang katang yoi bagi bahayin bahasan kidan gajing kekle kabajur na kabenta gazu. Banyalam Sikim Hospital bat ki doktor. Wat hado po undapoy Siki Rehab Center banyo ki Jakajing Sumar. Dan handi basa sisiin pat kabor opela sa ublay. Kelayo bantreng hagajing em gazu. Basa sisian pan ulang ujing tha batumai hake em lang kasa lang. Manla ki samla kidang gajing temu hagajing em. Henry utrox ulatu no tani ulak kemi jakano ya gajing sup ya gajing kemen bade gajing ini. Ta gajing telilang gajing ilang baro ilang banjot ya kini kidung tengkiang bahaba akhir kesni yen sayo abiang ya ki em ki bangi ilatu no. Kajing hikai kebangiyo anak ni street play kalong South Lee PAGA kabangkong kapok uyai bakate bakatrum ya kajing em jami Henry kajing ma uzong uglay kapan empat sa sisin lingba kajing ay kajing Jesus Christ balasa ya bahor gading puna nakandagi pop kijanga bakizolpi bakapenang mangi bangin kajing thag batumay kijong sa sisian pan. Tunjang blay kapan kenal yung ilang baro hakani kapur kumenta. Arko rensan kat niyaw goong. Kunta wara ay wang uban halukros. Ulang ujing tha batumay. Kiye ru kibarin kinabu mo hakni kiye baro belajalang batumay. Hagajing yen gusari. Ulay nang tagaburan jugo. Amen. Perlak bayi kuntu ngiladat banten iya kemajongpi yang ni street play ngangek bapilih bisar bah ya ka ngangek bakalang gejing kerku ya pilang baro tementang dan kini gejing kular ya sa lambat ni bat gejing slap jongpi kalong kun gejing kular lambat ni ling bagari kapor menta yang pempule manginang ni gejing kular perlak bayi kisamla kita kapor jang kanu kejak bendreu bat kebo kan disamla kadang kebenta kabakongsan haga bakenti ke imlang salang bat kami konta kelong kebadankan bahang bat kanduk disamla kini dan bentalang haga jengki jonggari India panlait no drugs dak matbiang ya kani jingkhot jonggari menta kesi ginya peli lang hapo kanasa mut bharat abhiyan bat yin sim ya jing kular ba ontang haga imlang salang haga yung resen bahagi lok tijor Henry wat yala biru nyelong ki balait na udwat
Namar kajing kela kade ban sedang nalade kunta tumilis nak tilang bat ni ai karai ke baskem ban pelong yaka East Khasi Hills District zoni ke balai no drugs ngakular bangande ia kabadan kam kat bala ban pelong yaka ri zonga kabalat ni kijung buai pembuat Jai Hind Kudai Sibul Kudai Si Hajar Ngu